Oke, kembali lagi bersama saya. Sorry ya bro, jarang bikin video soalnya kalau sore sama pagi itu sering hujan. Terus kemarin ya banyak kegiatan, baru nggak mood. Oke, kesempatan kali ini saya mau ngasih tahu kalian suara dari WRX GP5, tipenya lupa saya. Pokoknya panjangnya 25 cm, sarangan setengah, GP5 ya. Sebenernya ya bukan punya aku sih, tapi punya temanku. Suruh make soalnya kan dia udah merantau toh, terus motornya cuman di rumah nggak ada yang make, terus part-partnya suruh make dulu, terus kalau udah bosan suruh jualin. Ya lumayan lah, kalau beli ya lumayan 500-an, 550 pasaran nih kayaknya. Header masih pakai yang lama ya, aku masih pakai header Proliner. Suaranya ya kayak gini kalau dibikin pelan, ngebas adem banget malah. Ya entah adem banget apa aku yang kebiasaan pakai 15 cm saringan setengah ya. Nah, menurutku sih adem banget, padahal saringan setengah juga, tapi kan panjangnya beda, moncongnya juga beda, lebih kecil. Ya mungkin aku nggak mau banyak bicara, dengerin aja suaranya knalpotnya kayak gimana. Oh iya, mungkin ya faktor anu sih, faktor udah ganti noken juga kan, lift sama durasinya lebih tinggi, jadi suaranya agak ngebas. Kalau dipasang di motor standar ya bacot, lumayan sih, lumayan juga. Kalau di motor standar lumayan keras. Kalau di motorku malah, kalau yang kita yang pakai itu suaranya malah lebih keras dari throttle bodinya, nguk gitu. Tarikannya lebih enak yang itu sih, yang pendek. Tapi kalau top speednya enak ini, nggak terlalu berisik juga. Bahannya tebel. Nanti kita coba player ya. Nanti tapi kalau udah agak sepi, oh malah dikira melayari wong, malah jak balapan piye. Di P balap. Coba ya. Ya kayak gitu sih. Ya mungkin suaranya kalah sama angin. Nanti kalau ada tempat yang sepi tak player sambil berhenti.
pakai yang 15 cm saringan setengah itu bisa ada berbernya bro. Kalau pakai ini enggak, ya cuman ngebas bulat suaranya. Kalau idle kan hampir nggak kedengeran loh. Waduh, bang. Arep dibebas. Akselerasinya lama banget bro, pakai yang panjang. Masa tadi ya berapa ratus meter ya? Ya 700, 500-an baru dapat 125. Satu berapa lupa, kayaknya 125an. Cuman keber mana ya? Ya mungkin segitu dulu ya dari saya. Ada kurang lebihnya mohon maaf. Jangan lupa like, komen, dan subscribe channel saya. Terima kasih sudah menonton video ini, dan nantikan video-video selanjutnya.